Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini kita akan coba bereksperimen untuk membersihkan mesin ini tanpa gosoi, tanpa pakai bensin. Kita akan coba pakai ini citric acid atau sini sebutnya citrum, dan pakai deterjen merek apa aja seperti deterjen. Nanti kita akan coba hasilnya. Ini kita sudah siapkan air secukupnya, jadi kita tuang satu persatu. Nanti kita akan rendam ini hasilnya. Nanti hasilnya berhasil atau enggak kita lihat aja. Dan sekarang kita masukkan bahannya satu persatu. Masukkan citrumnya, penting. Masukkan dua, kita masukkan deterjennya juga. Cukupnya aja. Terus kita biarkan gak berapa lama tuh seperti mengembang. Nanti kita masukkan bakmi sambil kita kuasi dikit-dikit. Hasilnya gimana, kita akan coba nanti lihat hasilnya. Mudah-mudahan hasilnya kinclong. Kita balik lagi. Coba kita aduk. Puas semuanya, jadi mulai agak bersih. Kita biarkan aja dulu, biar kita rendam-rendam. Nah, kita iringkan lagi biar kena semua. Supaya tidak terlalu capek, kita rendam lagi. Waduh, celong. Kotorannya turun semua. Wah, mantap, bersih ternyata, berhasil. Tinggal kita telaten, nanti hasilnya akan jauh lebih kinclong lagi. Oke, selamat mencoba, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hasilnya.